Бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Так, вай хӀара тӀаьхьарий урок ю тӀехь, кхаа вецар ерг. Дальше дӀаерш хала яц, объяснять дан кхин хӀума дац, оцу тӀехь сураташ дӀадешчхьана, болх бичхьана вай. ТӀаккха, мелла хьалха йолу дӀаяхана вай правилаш ма повторять йиш, болх бе, иншааллах, керла, важа керла. ХӀокхунна тӀаьхьа йогӀуш кхин шиъ часть ю медресе, иза Дала мукъ лахь йоьшур ю вай. ТӀаккха шайн хаттарш ма хилча комментарийш чохь хаттар дичхьана, Дала мукъ лахь жоп лур ду вай, хууш долчунна ца хуург хуучаьрга хоттур ду вай. Бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах, 41-й урок ю, окончание слова при паузе. ТӀаккха Къуръан доьшучу хенахь пауза мичахь ян еза вай? И пауза кхаа кепара хуьлуш ю вай. Первое, ниг, окончание остаётся как есть. То есть хийца ца ло иза окончание. Хьо сецчи окончание сукун тӀехь соцуш ерг ю, окончание хийцалуш ерг ю. Первое, ниг. Окончаниеш, то есть чаккхенаш шаьш йоцчохь юьйсу. Нагахь санна тӀаьхьарий лерина буква иза сукун, то есть тӀехь сукун йолуш буква делахь, я мад алиф большой, то есть доккха мад алиф делахь, я мад алиф маленький делахь, я мад вав большой, я мад я большой. ХӀокхахь цо масалш гойту. Масалан, хӀокху сукун ю. قم فأنذر وربك فكبر. То есть хийца ца ло хӀокху хьагойтуш ду. وقال الإنسان ما لها. Хийца ца ло хьагойтуш ду. والضحى. والضحى. Хийца ца ло хьагойтуш ду кхуьнан. وادخلي جنتي. Хийца ца ло. وأما الذين كفروا فيقولون. То есть и меттехь дерг ду, гӀо гойтуш дерг, мад вав. Хийца ца ло и меттехь мад соцуш хилча. ТӀаккха шолгӀа окончание сукунировать. То есть сукун тӀе маца йогӀу соцучу хенахь. Нагахь санна тӀаьхьарий делла буква фатхьа йолуш делахь, касра йолуш делахь, дамма йолуш делахь, танвин дамма я танвин касра елахь. ХӀокху меттехь масалш хьагойтур ду вайн. Нагахь санна фатхьа елахь, رب العالمين. Меттехь сукун яьлла ю-кх вай. العالمين. ТӀаккха ташдид елахь, бен яц. وتب، وتب ما أغنى. Продолжение ю, то есть хӀора лууш дерг вайн дешаш дерг хӀара ду. Меттехь сукун яьлла ю. عاقبة الأمور. Иццехь сукун тӀехь саца йо вай, касра йолу дела. ХӀинца хӀокху хӀара ташдид йолуш долу касри, то есть ташдид да, касра йолуш гойтуш ду вайн хӀокху. وقال الرسول يا رب، يا رب. Соцуш хилча, масалан, иццехь. Иштта соцур ву бац. Сукун ялош. يوم تبلى السرائر. И меттехь сукун яьлла ю. الحر بالحر. И меттехь сукун яьлла ю. То есть дӀадаьстина шайна, ши ра хуьлуш ду, вай цунах гойтуш ду вар цо. في كبد. И меттехь сукун тӀехь соц. سلام قولا من رب رحيم. من رب. Меттехь соцуш хилча, масалан. كتاب مرقوم. Меттехь сукун тӀехь соц. Меттехь соцуш хилча. فطل، فطل. ДӀадаьстина гайтина цо иза. Окончание меняется, когда последняя буква. ХӀинца окончаниеш хийца маца лур ю гойту хьуна. Нагахь санна таун марбут делахь хийцало иза. Танвин фатхьа елахь, маленький вав делахь, маленький я делахь. То есть токх язйина, хӀара вайн гойтуш ду. То есть таун марбут делахь, хьане, то есть хьа букване хуьйцуш ду, кху соцуш тӀехь. Танвин фатхьа елахь, мад алиф. То есть обычный мад табиӀа йоккху цуьнан. Маленький вав, вав дӀадоккхий просто сукун яьлла вай. Я дӀадоккхий сукун яьлла вай, я динча. ХӀокху меттехь масалш тӀехь вай гойту. Бисмиллах. ХӀинца хӀокху таун марбута йина. في الحطمة. Цуьнан ха дина соцу вай. ХӀокху меттехь мад просто хьала уза дуьту. أفواجا. гойтуш ду шуна. صفا، صفا، صفا. فآمنا به. Меттехь мад яхалча, сурташ хилча. كالذي ينفق ماله. Сурташ хилча. والحمد لله رب العالمين.